mwakirete abantu bali moko basabira Nyasaye babere bandwanira igisege mpaka ngwaro joyo muri konyora ngaki ochire akagenda akakora photocopy poke university esnajete ngarora grade kisimba nyorete akachange mpaka vice chancellor yajera muge wingo university naliara anyole file yan akanyole file akora photocopy bono naseretwe no yarenge e drawer ya yemi manyanga bono tingo mdenga tigagende file yo agenda autere no ene chinko osama karaoke ekeroro murai tigagutware enkolembe twaro bwanchani tiganko lengo tebaiga ekrasi ya ECD gaiga ECD ni ntokoros skuru yetu bwa ECD I believe nga did we put in class because na abeka chibe na abeka osentu abeka chibesa chie krasi ya ECD ne krasi kendi yonsu atebage koros we round here that's makebe model na kuanete monto birebi kepi biko gendororo byatererwa abana b'imyaka 2-3 byatererwa byarara byagwendagira byagende cyo